Salut, salut les amis, on espère que vous allez bien. En tout cas, nous, ça va tranquille. On est devant la statue de la mulâtresse Solitude aujourd'hui. On a rendez-vous avec notre ami Lindsay Balogie, ki kay déja èspliké nou éfèktivman ka nou ka fè la jòdi-la. Bonsoir Lindsay, comment ça va ? Byen bonswa Michael, byen bonswa pèp Gwadloup. Alò Lindsay, nou kontré éfèktivman asi Bik Rézistans, ou mennen anlo lit, ou ka mennen lit toujou pou sé swanyan-la ki an rézistans a lobligasyon vaksinal. Épi jòdi-la, ou vini an coach osi, an coach ka goumen éfèktivman pou pé sa enstwi moun é èspliké nou éfèktivman ki travay-lasa. Alò, kon ou di, an sé on coach, é travay an mwen sé dè akonpanyé moun pou yo pé sa atenn objèktif a yo. Soutyenn yo, kon on chimen ka soutyenn moun ki ka maché si, kon on pon, pou kè moun, malgré lé obstak, malgré lé difikilté, pou kè yo pa pèd le cap, kè yo rété géné, bandé, rèd solid, pou yo pé sa réyalizé tout objèktif a yo é tout pwojé a yo. Sé sa travay an mwen. Byen mèsi, byen mèsi. Donk la, nou a gran madanm-lasa, an gran militant de la Guadeloupe, mulâtresse Solitude. Éfèktivman, yo fè on bèl moniman ba'y isidan, éfèktivman, sonjé aux Abymes. Alò, ka sa ka enspiré'w, éfèktivman, istwa a Solitude ? Alò, an chwazi senbòl-lasa, é istwa a Solitude, paskè, bon, mwen, sé on senbòl ki ka palé ba tout fanm gwadloupéyèn. Antouka, onlo fanm gwadloupéyèn. É senbolik-lasa, sé dé madanm ki doubout, dé madanm ki fò, dé madanm ki ka goumen pou sa adan yo ka kwè, é ki kapab mèt menm vi a yo an danjé pou valè a yo. É an ka pansé kè Gwadloup ranpli èvè fanm ki ni valè é ki ni fòs pou goumen pou sa yo ka kwè ki jis. Mé osi, Mulâtresse Solitude, sé senbòl osi a on madanm ki fin tousèl. É ni onlo fanm Gwadloup ki ka santi yo sèl jòdla, paskè yo ka goumen tousèl pou timoun a yo, paskè yo ka goumen tousèl pou mennen manjé an kaz-la, paskè yo ka santi yo sèl, paskè yo abandoné yo, yo izolé. É alè-la, solitid sé on biten kè nou tout ka afwonté. Gouvènman ka izolé nou, pwoblèm ka izolé nou, doulè ka izolé nou, solitid, ben jistèman, sé on biten ka izolé nou. É an chwazi senbòl-lasa paskè an ka òganizé on konférans. É konférans-lasa, sé si tèm a fanm é pouvwa. Femme et pouvoir. Femme, connais-tu ton pouvoir ? Femme, que fais-tu de ton pouvoir ? An ka pansé kè si Solitude té vivan toujou, i pa té ké swété kè fanm Gwadloup rété tousèl. An ka pansé kè si Solitude té vivan toujou, kè i té ni on mésaj ban nou, sé dè di kè fo kè nou kontinyé lalit, mé kè fo kè nou rété ansanm. Pou pon fanm ankò pa ka rètwouvé'y sèl akòz dè enjistis, akòz dè pwoblèm a lavi. É donk, an vin envité tout Amazòn a Gwadloup a vini a konférans-lasa, Femmes et pouvoir. Femme, connais-tu ton pouvoir ? Paskè tout madanm ka vin adan mond-lasa èvè on fòs, èvè kapasité, èvè konpétans, èvè talan, èvè don. É malérèzman, ou sav, ni dé biten ki ka vin konbat, étoufé pouvwa-lasa. É an désidé òganizé konférans-lasa pou révéyé pouvwa a tout fanm, pou mèt fanm doubout, é ankò pi doubout, paskè yo ja doubout, pou yo goumen ankò pi fò, pou réyalizé rèv a yo, objèktif a yo, pou kè yo rèkonèkté yo a konpétans a yo, a pouvwa a yo, a fòs a yo, é di yo, oké, an kay kréyé, an kay réyalizé. Don-la kè an ni la pé mennen mwen a kréyé dé antrèpriz, antrèprann dé biten ki kay pwodui épanouisman ékonomik an vi an mwen. É plis ki sa, an ké pé ay pi lwen, paskè si an ka mèt mwen ansanm avè dòt madanm kon mwen é kè nou ni menm vizyon-la, nou ké pé transfòmé péyi-la. Nou ké pé okipé dè timoun an nou, okipé dè péyi an nou. Paskè, ou sav, sa nou viv la, èvè zafè obligasyon vaksinal lasa, sa mèt nou adan on kafou, é nou té ni pou pran on désizyon, pou pran on chwa. Chwa-la dè désidé, oké, èskè an ka lésé yo pran pouvwa an mwen, ou èskè an ka pran pouvwa an mwen pou fè dé biten ki pozitif ? É si an ni on mésaj a fè pasé, sé dè di kè, ou sav, ni pétèt twa ou kat biten ki ésansyèl asi latè. Ou ni pou goumé ba kò a'w ki ta'w, kè moun rèspèkté kò a'w, kè moun rèspèkté fwa a'w, kè moun rèspèkté fanmi a'w, é kè moun rèspèkté patri a'w, péyi a'w ki ta'w. É ou sav, on fanm sé on manman, sé on épouz, sé on sè, sé on zanmi. É aktyèlman, zòt sav kè sé madanm-la, yo pli nonbrèz. So, donk, an ka pansé kè fò nou mèt nou ansanm pou mennen on chanjman pozitif adan péyi-lasa. Alors, femme, connais-tu ton pouvoir, effectivement, ki tèm a konférans-la. Nou sav kè fanm, éfèktivman, yo ni le pouvoir déja kè pèsonn pé pa ni dòt, en, ki dè donné lavi déja, donk sé zòt ki ka bay lavi. É sa, nou, nonm, nou ka fè onlo biten osi, en, nou ka défann lézòm. Mé nou pé pa fè sa. Alò, ki dòt pouvwa kè nou pé di kè sé fanm-la ni? Alò, apa dè donné lavi, paskè sé déja on gwo biten. Wè, sé énòm. Ben, nou ni pouvwa a kréyé, paskè lé madanm yo kréyatif. Ou sav, ni on pwovèb ka di débouya pa péché. É si on biten an konstaté, menm avè granmè an mwen, en, pè a nan may, sé kè on fanm toujou ka twouvé on solisyon pou ba timoun a'y manjé, pou sòti dè lapanad. Donk, i ké kréyé on manjé ki pa ké ègzisté, avè dé twa biten, é kè sa ké pati dè ayen, kè sa ké vin on bon biten. É kréyativité-lasa, si nou ka mèt li an plas pou fè ankò dé pli gran biten, an ka kwè kè franchman nou kay siprann moun an péyi-lasa. Èskè nou pé di osi kè fanm, ni fanm ki ni grenn osi, paskè nou ka vwè kè sitou asi bik a rézistans-la nou kontré, nou ka vwè lé moun ki lé pi douvan, é souvan sé lé fanm, é sitou lé fanm rètrété, sé lé fanm ki la, ki ka lité, ki ka di sé boug-la, annou alé. A, mé toubònman, toubònman. Si, ou sav, ni on biten ki ka ba fanm grenn, é pétèt délè plis grenn ki on nonm menm. Wè, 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 wè. Sé lè i ka santi kè timoun a'y an danjé. Dakò. Lè i ka santi kè lavi an danjé, paskè madanm sé dé pwotektris a lavi, sé dé gadyèn dè lavi. Paskè kòm ou di, sé travay an nou dè mèt lavi si latè. Donk, dépi on madanm ké santi kè lavi an danjé, ében, tout fòs ké sòti andidan a'y pou pé sa goumé, pou pé sa lité ba timoun a'y, jénérasyon a'y, sosyété a'y. Èskè ou ni on mésaj a voyé pou lé kanmarad ki sispandi dépi pli dè 1 an, 1 an yo san salè, vou, ou ka fè on rèkonvèsyon, ou ka travay aprézan dan le coaching, é avan, ou té dan le médikal osi. Donk, èskè ou ni on mésaj a voyé ba yo, paskè yo di yo ka rèsté an rézistans, sé travay-la, sa kè yo vlé rètounen fè, é tan kè yo pa réentégré, yo ka rèsté asi bik-la. A wi, déja, an ni on gwo mésaj ba yo. Rèspè. Rèspè é lonè. Paskè ou sav, rézisté, sé on pouvwa. Tout moun pa kapab rézisté. É tout moun pa ni menm fòs dè rézistans. Donk déja, on gran rèspè ba sé madanm-lasa ki ka goumé é ki ka sakrifyé yo pou lakòz. É an vé di yo kè an èvè yo. An vé di yo kè an pa abandoné yo. É kè mwen menm, an ka kontinyé lalit diféraman, an mannyè an mwen, pou pé sa mèt fanm douvan, pou pé sa mèt nonm douvan, pou kè nou rété doubout. É antan kè coach, sa ka sèvi osi, paskè lè ou ka fè lagè, ou sur le front, é kè ou ka pran bal, ou ka pran flèch, ou ka pran kou, ében, ou bizwen osi lé swanyan. Wè, wè, wè. Ou bizwen dé moun osi ki la é ki délè ké pé an retrè pou pé sa pran swen dè tala ki o fwon. Donk, ou pé pa rété o fwon tout lè. Fò sa tounen, fò sa sikilé, fò sa chanjé. Mé vizyon-la ka rété lamenm. Donk, sé moun-la ki ni fòs-la dè rété si bik-la, fòs, onè é rèspè ba yo. É nou dè tou kè avè yo. Mé sé vré kè ou sav kè pa rapò a sitiyasyon an mwen, mari an mwen é mwen, nou doubleman sispandi. Wè, sé vré. Èvè dé timoun an ba zaj. É nou pa ni éritaj, nou pa ni tè, nou pa ni pwopriyété. É biten-lasa vin koupé, détwi tout rèv an nou, tout pwojé an nou. É ou sav, pou on biten konsa, lè sa ka rivé, ou kè sa ka diré dan lè tan, pou sa pa pété tèt a'w, fò ou koumansé mèt pouvwa a'w an aksyon. Fò ou koumansé mèt kréyativité a'w an aksyon pou di, ében, dé timoun kè an ni a nouri, an vé pa vyolé valè an mwen. Valè an mwen, sé valè an mwen, é an ka rété géné doubout si valè an mwen, mé fò an ba timoun an mwen manjé. Ka an ka fè pou an rété itil, é pou an fè on biten kè an ka kwè adan sa an ka fè? Ében, jòdla, sé konsa an transfòmé mwen, sé konsa an rèkonvèti mwen, é pou toujou rété itil a péyi an mwen, itil a lakòz toujou é édé tout moun ki bizwen on akonpagneman. Alò, Lindsay, si moun bizwen pran randévou avè'w, coaching, pou yo pé sav montré yo kijan pou yo pé sav jéré sèten sitiyasyon, kijan yo pé fè pou yo rantré an kontak avè'w? Alò, donk, an ka ba yo niméwo téléfòn an mwen, 06 90 62 87 37. Donk, yo pé kontakté mwen pa WhatsApp, le plus souvent, lésé mwen on mésaj, an ké rèkontakté yo. Raplé yo randévou-la. Donk, sinon, konférans-la, sé le 4 et le 5 février 2023, samedi et dimanche prochain, à la Créole Beach. É ké ni on douzèn d'entèvenan, dé pwofésyonèl, dé èkspè é dé coach. Sé prèmyé fwa on biten konsa ka fèt an jan-lasa. Sétadi ke i ké ni on aspè enstriktif, fòmasyon, é on aspè motivasyonèl, yo ka kriyé sa, pou galvanizé moun, mèt moun doubout. Si kat atélyé. Prèmyé atélyé-la, le samedi matin, sé pouvoir personnel et image de soi. Paske si ou pa fyè dè imaj a'w, si ou pa byen avè vou menm, si ou pa ka aksèpté kò a'w, lèspri a'w, nanm a'w, istwa a'w, ou pé pé fè onlo biten, ké ni on dézékilib adan sé dòt domèn a vi a'w. Donk sé pou sa sé prèmyé atélyé-la. Dézyèm atélyé-la, sé pouvoir économique et épanouissement. Paske lè ou détéré pouvwa a'w, détéré konpétans a'w, ke ou pa pè ankò, ke ou pa wont ankò, é ke ou détèminé a ay de lavan, ou ka dévlopé'w ékonomikman, ou ka mèt an plas dé pwojé sur la base de gras a'w, de don a'w, de konpétans a'w. É donk, twazyèm atélyé-la, sé pouvoir social et solidarité. Ou sav, délè nou ka palé dè pouvwa sosyal, mé pa ni solidarité vrèman. É pouvwa sosyal san pouvwa ékonomik, ében, sé on pouvwa sosyal ki souvan ki fèb. Donk, alè-la, nou bizwen ke nou ni le maximum de Gwadloupéyen, de Gwadloupéyèn ki pwisan ékonomikman pou ogmanté pouvwa sosyal an nou é transfòmé ékonomi a péyi an nou. É sé sa nou bizwen fè. É donk, pou fè on ti klendèy, adan atélyé-lasa, ké ni Josélaine Gelabale, ke zòt konnèt byen. Ah wi, Mèt Gelabale. Ké ni doktè Mona Edreville osi, ke zòt konnèt byen. É dòt sipriz. Donk, Axel Collangeon, et cetera. É katriyèm atélyé-la, sé pouvoir féminin et impact. Donk, de manière concrète, ke moun sòti avè on vizyon, ke moun sòti avè dé pwojé. É alè-la, chak moun ké ni a pozé yo lakèsyon, avè pouvwa féminen an mwen, ka an pé chanjé, ka an kay chanjé, é ki rézolisyon an ka pran pou ke sa chanjé. É sé lanné-lasa, sé 2023. Donk vwala, an ja ba zòt niméwo an mwen, 06 90 62 87 37. Les places sont limitées, donk kriyé mwen, ou sinon 06 90 19 21 44. Vwala. Donk spésyalman pou les demandeurs d'emploi, les suspendus, les personnes à la retraite ki an difikilté, nou réyisi fè dé pri solidè. Vwala. Donk, pou lé 2 jou, sé 75 éwo. É pou 1 jou, sé 50 éwo. Vwala. Donk, an sav ke biten-la pa fasil, mé ou sav, on prèmyé démach, sé ke lè ou ka ba vou menm valè, ou ka fè sakrifis. É sé sa an pé di. Donk, lé moun ki, lè yo pé, yo pé. Si yo pé pa, de toutes les façons, èvè Mona, nou kay mèt an plas dé pwojé spésifik pou lé sispandi, pwojé de coaching pou mèt moun doubout osi. É sa ké gratis. Alò, èske, jisteman, nou ka tann ke sé on pwojé pou lé fanm, mé èske, éfèktivman, les places sont disponibles pour les hommes aussi ? Ah wi, sé tou piblik. A nivo-lasa, an désidé kasé lé kòd. Dakò. Pa kasé kòd, mé kasé lé kòd, paske an ka èstimé ke sé on travay d'ékip. É fò nou kasé, ou sav, lé stigmat é léritaj ke nou gadé dè lèsklavaj. Sétadi ke yo té ka séparé nonm é fanm, é ke fanm té ka fè biten a yo tousèl. Non. La, nou dan la rékonsilyasyon, nou dan le travay d'ékip. Sé yonn a lòt, nou ka travay ansanm. Donk, tout nonm byenvini, é tout klé ke nou ké bay pou dé madanm, é yo ké itil osi pou nonm. É an ka prévwa déja ke ké ni òm é pouvwa osi. Ah, an pa ka oubliyé zòt, lé ga. Super, super. Paske zòt ni bon pouvwa osi. Wè, paske ou ka palé la, mwen, man anvi vin, an ka di, ba wè, sa kay bèl toubònman. Donk, nou ké vin osi avè lé médya pou nou pé sa ba zòt on kou limyè asi sa, le jour J, kon nou palé o nivo a lotèl-la. Byen mèsi, Lindsay, bon kouraj, bòn réyisit a sé nouvo vwa-la ke ou antrèprann la, é pou tout moun, éfèktivman, ki vlé rèlansé yo dan lavi, il n'est jamais trop tard. Vwala. Cho.